Allamahu syadidul quwa. Allamahu ay ballaghahu. Wal-dhamiru ya'udu ila sahibikum wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, Allamahu syadidul quwa, yang diajarkan kepadanya oleh Jibril. Syadidul quwa, Jibril itu sangat kuat. Maka lafaz allamahu memiliki arti ballaghahu. Jibril menyampaikan wahyu. Pada siapa? Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dhamir allamahu kembali kepada siapa? Tentunya kembali kepada sahibukum ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Yang dimaksudkan dengannya Jibril menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sebagai al-maf'ulul awwal. Sedangkan al-maf'ul tsani dari allamahu adalah wahyu. Maf'ul tsani tersebut itu mahdzuf, tidak disebutkan. Syadidul quwa sebagai fa'il dari allama ialah Jibril alaihissalam. Jadi Jibril menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Jibril itu disifati oleh ayat tersebut syadidul quwa, sempurna, sangat kuat. Wal muradu bil quwa huna as-sifatul lati tu'ahhilu Jibril litabligil wahyi kal hifzi wal amanati wad diqqati fil ada'. حتى كأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يسمع الوحي من الله مباشرة. Yang dimaksud dengan lafal al-quwa sifat dari Jibril, dia sebagai makhluk yang kuat, sempurna. Ini merupakan karakter Jibril yang menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Jibril tidak memiliki kekurangan sehingga disifati syadidul quwa. Dialah yang menyampaikan wahyu kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksudkan syadidul quwa itu sebagai sifat dari Jibril? Maksudnya wahyu yang disampaikan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahyu tersebut terjaga, cermat, dan beliau penuh amanah ketika menyampaikan wahyu tersebut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seakan beliau mendengar langsung wahyu itu dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah merupakan salah satu penjelasan wahyu itu disampaikan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh diragukan. Sehingga Allah bersumpah dengan hari kiamat. Allah bersumpah dengan wan najmi idza hawa. Karena beliau ketika itu tidak menuturkan sesuatu, tidak melakukan sesuatu kecuali berdasarkan wahyu. Lalu wahyu itu disampaikan oleh siapa? Wahyu itu disampaikan oleh Jibril. Jibril itu disifati oleh surat An-Najm syadidul quwa, sempurna, kuat.
Sehingga wahyu yang disampaikan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam terjaga, cermat, dan tidak ada yang kurang, serta tidak ada yang lebih. Seakan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam mendengar wahyu itu langsung dari Allah Subhanahu Wa Taala. والدليل على أن المراد بالقوة الحفظ والأمانة قوله تعالى في وصف جبريل وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين. Dalil yang menjelaskan bahwa syadidul quwa itu sifat Jibril yang menjaga wahyu ketika dia menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad, serta wahyu tersebut tidak akan berkurang dan tidak akan bertambah, penuh dengan amanat, terjaga, terpelihara dan jujur. Allah Subhanahu wa Ta'ala mensifati Jibril pada ayat yang lain. Asy-Syura ayat 192 dan ayat 193. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bi'ir ruhul amin. Dan sesungguhnya Al-Quran ini benar-benar diturunkan oleh Tuhan semesta alam. Dia dibawa turun oleh Ar-Ruhul Amin. Ar-Ruhul Amin ialah Jibril alaihissalam. Keterangan ini untuk menjelaskan bahwa Jibril itu tidak perlu diragukan. Jibril itu syadidul quwa, sempurna, menjaga wahyu yang telah dibacakan oleh dia kepada Nabi. Setelah itu dia tidak akan menambah serta tidak akan mengurangi. Karena surat Asy-Syu'ara ayat 192 dan ayat 193 menjelaskan sifat Jibril. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, dan sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar diturunkan oleh Tuhan semesta alam. Siapa yang menyampaikan Al-Quran itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia dibawa turun oleh Ar-Ruhul Amin. Terpercaya Tuhan yang mengakui Jibril ini sebagai makhluk yang sempurna dan dia terpercaya. Sehingga apabila kita merenungkan sejenak, maka proses wahyu itu diturunkan merupakan sesuatu yang dahsyat. Ada Nabi, ada wahyu, dan ada Jibril. Sehingga di dalam penjelasan ayat-ayat tersebut, kita tidak dibenarkan meragukan kepada Nabi, meragukan kepada Jibril, meragukan kepada wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aydan kalimatu 'allama tu'mi ila dhalik. وعليه يكون المعنى أن جبريل القوي الأمين بلغ محمدا الوحي على حقيقته تماما كما هو في علم الله. Allah berfirman, 'allamahu syadidul quwa.
allamahu, hendak memberikan isyarat atas maksud bahwa Jibril yang disifati oleh Allah dengan Al-Qawiyyul Amin itu menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai hakikat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi wahyu itu disampaikan oleh Jibril kepada beliau sallallahu alaihi wasallam secara utuh, cermat, tepat, terjaga, tidak lebih dan tidak kurang. Itulah yang dimaksudkan dengan 'allamahu syadidul quwa.